Maabig ya oras ug sikatayon amin lalamet at ating agagit ang pinablimiran kakaaro. May salamat tayo Diyos sa katawan, tayo sayan pangkanawnawa, panaralan tilamet ya aragdalem so say libro na say gawa. Siyak si Pastor Rosler Zamora, tan kaibak lalamet si Pastor Felipe Manlungat Jr. Pastor, malikat kami wadya kayo lamet. Kumusta, Pastor, say lawas ya limabas si kayo? Malik katakmat pastor ya kaiba kanatan. Anda kaiba takalalamat natan at tuwan sa Dios at maabig at tiyak at sa lawas siya limabas. Dayon tayo sa Dios. Misalamat tayo Diyos sa katawan, Pastor, ta amay-amay la susaray undedengeled si katayo, tan gabay da niya makadngel irani bas dakel ya unya iran presentasyon. Nadayo sa Dios pastor. Nadayo sa Diyos. At sa kumonta saray Pangasinense ya kaagian tayo, dahil may kulaan da natan at sali yun undengel. Sali yo, ya suporta ang Susayan Ministry, ya gagawan tayo, nagkalood lang para saray kakaiba tayo ya Pangasinense. Pastor, say titulo na say kumalima ya leksyon at say impakakomberte ng Pablo. Pastor, nanengneng tayo at sayan simba, sayan lawas, no paano niya si Pablo at binalo na sa Diyos sa katawan, tan akomberte, ya mamali ya mananumbok. Dati si Pablo at mananumbok na Sanhedrin, apostol na Sanhedrin. Pakasagsagangan turay, totoo Diyos, pairapan tura. Bang balot, si katoy apasimbalo, nung si katoy akomberte, ano nang saman dati diralan tura, natan kay iba dala yung mangkakalar. Antis tayon panaralan tang pastor, at mampikasi tayo ni. Mampikasi tayo gagi. Sang katagin na maarumin Diyos. Aralan mi sayan kabuwasan. So agay lay dakep, yain panguman nyo, at bilay na say sakay anak yo, si Pablo. Yan o iner, imbangat yun, inusaryo so say bilay to, tapyan ibangat yun si kami. So importansya na say pangiso kumibilay with si kayo. Aralin mi sirin ama, so sayan, istorya to, at karoon mi akumon, say masanto na espiritu sa mga idalanod si kami. Sayan namin, so karoon nga ranon Jesus. Amen. Salamat, Pastor, sa panpikasiyo. Pastor, sa panaralan tayo at sa kaya too, ya persecutor, yan ang maliw, ya preacher. No. From persecutor to preacher. Balibalin aralin niya, Pastor Ross, kasi nga ya pelikula. Yan, no panon na uman, upside down, so bilay na sa kaya too. Dati man naglumaw, dati at man kakabil, dati at mamapatay. Actually, may so pinatay ito. Aliwala ba't kasi kato'y mamatay, no? Ganyan sa order to, no, inorderan to, patayan na sa rebataan to. Sikatutan sa kaya function to. Kanyan, ang tila pabayagin niya, Pastor. Basaan tayo sa ipapatlop, yung teksto, Pastor. Yan, narumugan na gawa 9, versikulo 15. Si Kwanto agagi, at 15. Balat kwan nakatawan at sikato. Unla ka, ta sikato susakay a vaso na pinili. Pian awitin to sungaran ko at arap na saray hintiles. Tan saray arari, tan saray anak na Israel. Pastor, walay inggan-gan na Diyos, ya ula, pian dyan untanat, sa kaya vaso, kwanto, so say, agamil na Diyos ya katawan, pian mangikalar na sayang kabli na ngaranto. Ayan baso, Pastor Ross, ayan baso, liwan saya may inuman, ha? Sige, may bagayang baso, Pastor, ay may instrumento. Vessel, at Ingles, ya gamit na Diyos, agamil na Diyos, pian saray totoo, ya aray hintel, aray ituturing na saray hudyo ya maringot, o marutag, ya totoo, at ni asing garira Diyos, at nawalan ni ray kanawnawa, pian nilaban at ira, Pastor. Natan, sayan vaso ya tutuko yung Pastor, lang kapoy arom nagingan si Saul or si Pablo. May Saul, yung aranto, Pastor, at panaralan tayo, Saul tan Pablo, aratan so panaralan tayo, at sa inaanin panag-aral. Nangangan tayo na yung background ng Pablo, Pastor. Antod pa kakabat yun, si Pablo? No nanugnunutan tayo kakaaro, tan nagagimira, sa may bibinag eleksyon tayo, walay duwaran klase na tuo, sa may panaon na gawa, sa panangkalar, may sa sakit Hellenistic, may sakit Pastoros, may sakit Hebraist, diba? Aya si Pablo, sakiyan Hellenistic ya Hudyo, so pananisya to, diba? Nanlapo si Pablo sa tribo ng Benjamin. Sa ngaran to, singano inalada, sa may ngaran, sa may isang kaunaan niya, ari na sa Israel. Pastor, tanong tayo, say tatay, say tribo yan nalapuan ng hari o ari ya Saul, Jad Benjamin. Benjamin. Amamutso nalapuan ng Saul. Say Saul, say Hebro yang ngaranto.
say Pablo balat, so say opisyal ya Romano Romano yang ngaran ngaran to. to. So Okay. Saul tan Pablo pareho lamang nga tuuman bang balat nan dumaan ang ngaran lapod. Hebro may Saul tan may Pablo o Paul at Romano. Si kato ngaran. Pastor si Saul mo at Pastor Ross at ni anak di man Tarsus. Awa? Ya no medyo kintay Tarsus yatan. Medyo bit lamot lang may pigad Biblia. Pero sa kunto diya si Tarsus si kato sa kapital ya kapital na sentro na sa Sicilia. Awa Pastor Ross. Cilicia. Cilicia Cilicia manaya. May Cilicia pastor at sa kay mo na sa ray syudad ya sikat mo pastor nung tayo sa may missionary journey to sa riun tublok ya panaaral tayo na naunlaan tumutlam lamang irayan lugar pastor ba. Datan akin si Mikat si Pablo pastor. Lapod sikat to so estudyante ya sa kaya matalunggaring tan talagan sikat mo ya maestro. Sa ngaran to at Si Gamaliel. Awa? Si kato sa kaya bibirbiren. Ya managbangat na say maimpluwensya ya miyembro na say Pharisees. Awa? Si Gamaliel. Ya si kato si ngano mentor managbangat at kinan Saul. si Pablo Rosaulo pastor at talagang imirong sa klase ng Gamaliel. Si Gamaliel aya susamay bagay na naman pastor ya sikat ya pariseo ya maestro. Wala basta sikat Pastor Ross, bibirbiren dan talaga natagay sa posisyon to. Lapod say tatay say glaki to at sa kaya rabay. Say tatay to yo si Rabay Heliel at talagang matalunggaring mo talagang bibirbirin mo ya rabay kanyan si rin mas talagang matalino susaya at antay pastor ng sama na panahon. Walay eskwelahan mo nun sama naray say teacher da observant era no rabay ka no teacher ka amin niya gawaan mo pastor talagang tumbukan da kanyan aray estudyante manayam ud abong na rabay no panuntun manluto no panuntun mangan no panon niya unugip aliganda na Talagang naaligdan maong man. talaga nunang mo so sarayan no rabay no sipay rabay mo singa Xerox copy da Siguro ka. mamaliw to kan replika. Man pastor. Ganyan. Lapod bibirbirin si Gamaliel, bibirbirin mo lanatan si Saulo. Talagang nayari at panag-aral na sa iloy. Siguro mamaliw siguro tagtagay mo so kay papasen to sa may Sanhedrin tatawag da. Pastor. Antayo pastor si Pablo at before antes siya akumberti. At sa kay mo saray sa no tawagan da pastor at Shalia. Antoy gabay ton ibagaya Shalia pastor. Sa ilabay ito ibagatan Pastor Ross at amay sakya tuon imbaki. Awa sigato singano pinili na say Sanhedrin ya walay balag ya responsibilidad to religious ya function na saray leaders ng saman. Nanyo pastor si Saulo, ang tinitawagan niya Pablo pero Pablo mo lamang so daw pastor. Si Pablo si Saulo pastor at kinya sa ilamot la sa shalyamot la sa gabay to baga pastor at religious mo lamang manaya. Natan si katuso mamapatay, si katuso pakasagsagan turay Kristiyano, lapod aman so imbaga na say relihiyon to. Lapod aman so imbaga na say posisyon to. Kaya si rin, sakbay niya ng mali nga Kristiyano, talagang si katuso determinado ya to. Sa kwento dya, aaral lang tayo, Pastor Ross, si kato'y miyembro na Sanhedrin. Akin ang may Sanhedrin, Pastor Ross? May Sanhedrin, Pastor, at araya may ulupan, na sara may mangi pangungulo ng saman sa syudad, sa lipunan tayo. Araya so atagay. Sa kwandan, sa aron, sa Sanhedrin ka, singa ka senador. Tas sa Sanhedrin, Pastor Ross, at kin Lawmaker. Lawmaker, kanya, saya susang katagayan, niya council na saray religious leaders ng panahon da. Kanyan, Pastor, nung nangangan tayo, talagang ang gano mananalita ng si katulad ng maliwag Kristiyano, walay otoridad. Taasan na yung saya yung kamiyembro to Sanhedrin, Pastor. Bagbalat, nung nangangan tayo tatanta nagagikira, sa may ngaranto ya Sailia o Shalia, o sa gabay ton ibalikas mo tanod sa Kristiyano, antoy gabay ton ibaga Pastor? Apostoles. Sa gabay ton ibaga, apostol. Imbaki. Singa katulam lamang Pastor si Saulo o si Pablo, si katuso sa Shalia na saray Sanhedrin, na nakumberte na mali mo apostol na saray Kristiyano. Pastor. Say nanang tayo Pastor Ross, ni dumaduma may function to, di man Sanhedrin. Kasi sa kaya function to man bilang apostol na Sanhedrin at si katuso singano general na saray persecutor. Inerso ituruton laan da. Si katuso laan dan pamatay saray Kristiyano na sama nagpe-persecute da.
On, Pastor. Tandatan, Pastor, nun atupag la si Esteban, pinanaralan tayo ng bunag leksyon, ba? Natan, amayamay, so, napakasagsagang na saray Kristiyano, nanduruman lugar. Sa kayad, saray pakasagsagang daw, dusa anda, saray Kristiyano de manad Damasco. Natan, si Pablo, ito'y sulat, iya talagan, aray taga Damasco, ya manunumbukad Kristo, talagang pati yung Torah. Natan, Pastor, anto susay agawa. Okay, awit-awit to may sulat. Basta singano tayo mambabantay na pelikod dyan saya eh. Ya, ularad Damascus, papatay na rin tutudon, awit-awit to yung sulat. Walay order. Awit-awit to may written order, ya gawon daman. Pero agawa susakya singano divine phenomena eh. Ya, kwanda English, ya, akabat to, amit to si Jesus dalan. Pastor, basaan tayo, Sige. gawa 9:23 no anto susay agawan talaga bali-bali istorya yan, Pastor. 9:3. So sagot to dyan. At nanakarak o nanakarakar agawa so aka singer Damasco ya singano man ta-traveler yo Damasco Pastoros. At kabagta ya aliber na sakay aliwawa anan lapo tawon. Aya so agawa singano palibre liwawa si Saulo ya nalapod tawon lalagyan si katusuman babiyahe ulad ken Damasco. Kanya, Pastor, nun amayan na liwawa so nang panangnangad si kato talagan aliwan basta-basta liwawa mong Pastor ta ama na liwawa at makabulag sobrang liwawa to. Aliwan ordinaryong liwawa man. Ituloy tayo, Pastor, no anang nang tumay liwawa si paman na liwawa tanan tuman na liwawa. Say kwanto at ni parugso at dalin. At nadngel to susakay a boses anan kwan at sikato. Saulo, Saulo, akin at uusilan mo At say kwanto, at in kwanto syupaka katawan. At kwanto siyak si Jesus uusilan mo. Mairap at sika so mangidepak. May ngidepak mo at utok. Kwanto diya. Pastor, nangyangan tayo, si kato sunay palugsog, si kato asubsob, di madali. Nayarin, may kabayo at tagtako mo, Pastor. Siyempre, biglang nulay liwawa. Biglang nulay liwawa. Tana may liwawa, walay boses. Sa kato, Saulo, akin at uusilan mo. Pastor, anto yung baga to? Siya pa kakatawan, kontong tambol. Lapod, aman lang tiso, ibabaga tayong divine phenomenon. Nayarin, may boses, Pastor, at aluwala ba niya sa may liwawa na may boses siya nadgalantot, talagang nalik na to. Yeah. Walay makapanyarin boses kanya ni bagaton katawan. Kasi si katoy makapanyari, Pastor, aya si Saulo nung tayo opisyal yaman nagpatay. Gabay ton ibagay, Pastor, masubag. Balot abalikas toy katawan, gabay ton ibaga sirintan ni biibiig ya tali-tali. Ituloy tayo, Pastor. Verse 5. At say kwanto? 6. 6. Kung nalagay ka, kwanto? At unlob ka at balay at nibaga na ani at sika, so nakaukulan mo agawaan. Di saman, Pastor, nunungan tayo, nung agtuan tanon to may liwawa, tinuputan to, no, anto man naliwawa, yung baga to, sika sa mga papasagsagangad siya, ang tatulaman. Siyempre, ulad sa Kristyano. Ang tatulaman, lapod, amay-amay lang si Pedro, ibabawag tulaman. Si Esteban mismo, yan nang to, no, paano niya atupag, yan limiwawa ng tinupag da, ang tatulaya si Kristo man. At kanto ang tigabay mo gawin ko. Masay kwanto ulakad balay, sumangibagad si ka, no ang tigawin mo. Pero Pastor, nanangan tayo, wala raso sa may ibaga tayong Damascus experience. Experience ng Damascus bilay. Personal na bilay sa keto. Amay Damascus experience ka agagi at amay panaon no kapigan. Wala so say atalitalim ya akabat mo'y Kristo. Si Pablo, amay impaki kabatod Kristo at asalatan. Sa ibila ito, 180 degrees. Sa ibila ito, upside down niya, apasimbalo. Na nakabatan doon sa Kristo, datin managpatay natan si katulay manangibawag, ud saramay, balitan ibabawag na saray pinapatito. Agagi, kapigan mo so sa may Damasco experience mo. Pastor, kapigan so sa may Damasco experience tayo ya, no iner, atili-tali tayo yung Kristo. Tan anawalan tayo na encounter ud si kato. Ud siya, Pastor Ross, ano nang tayo kasi ay, may bagam lang tika na naman niya 360 degrees, ya manguman sa bilay mo.
At personal kon bilay pastor kini. Born Adventist kasi. Numaminsan angga po may ibabaga tayo man pero aga na yarin na balang man. Ta angga no born Adventist ka pastoros. Ya abinyagang ka agmuni anta agmuni masyado natatalosan pero wala may liknaan mo yano nasabi kalad sa may panahon niya talagan am tamlay nagagawad bilay mo naliknam sa presensya na Dios yano iner isukom so bilay mo si katuya keruon mo o isipan mo yagawon mo amin so kaliktan to. On pastor, tanatan nunungan tayo ng talitalo to'y Kristo. Anto'y tapo to, tayo kwanto katawan. Tilabay mo, gawon ko. Anto'y gabay mo, gawon ko. Atan wanaya may Damasco experience, pastor. Nampatiuli la eh. No, may mampatiuli tayo, tanto po tantila, katawan, aliwan sa amay gabay ko la. Oo. Katawan, anto so sa may gabay mo, gawon ko, kaya dyan untan, natumbok ko so sa gabay mo, tamakapanyari kan Diyos. Nagawa na batan, pastoros. Aratan niya salita. Atay katawan, anto'y labay mo, gawon ko. Pimaway ta, nagbibil ng Pablo, ng Saulo, ng si Katut akumberte. Agagian tayo, arayan salita mo't lamlamang, at nibaga tayo, natuatuan akumberte tila. Katon, nangnangan tayo, so sarili tayon bilay, agagi. No, si mabitala kasi, so sayan talitali at sika tayo. Yan o iner sa Diyos, at tuputan tayo. No, anto, sulabay ton, gawon tayo. At iglesia yang ipasa ng tun sika tayo. On pastor, taan tayo, no minsan dyan pa nagpikasi tayo. Ay, tayo tutupo tayo Diyos, no, anto'y gabay ton, gawon tayo. Ibaba nga tayo Diyos, ya katawan, gabay ko unya. Katawan, unya kumunay. Singa magmamaliw, ya katulong tayo Diyos, ya katawan, pastor, wa? Lapod, amin ya, karaw tila karaw. Ag tayo tutupo ng bala, no, anto'y gabay to. Aliwan katawan, anto'y labay mong gawon ko, no? Gingan, katawan, ayas so labay kong gawon. Sigano umat, so nagagawa. Yun no, aga na, amay kakarawan tayo at aga ni iter. Mamasnok tayo niya, wa? Masakit niliwan na yung makabarong tayo. Amay lay rason tayo. Kanyan, udsayan, pangkanaw-nawa, at atang tanagagi miram, wala so say aral, ibabaga ng Pablo, yano, talagan ipasakop tan nakabatan tilay Kristo. Aliwan sa may gabay tila so na honor. Nag-inganat sa may gabay na Diyos. Suatan, pastor, suatan. Pastor, nun si katuso akong bertila, nun si katuso man anisyalad sa Diyos sa katawan, walay nila to yato. Pastor, nabasaan tayo 17 tan 19. Basaan tayo, pastor. Okay, 17 hanggang 19, sa kwanto. At linmas si Ananias, at limuob at abong, at nan intaputo so sari limato at sikato, in kwanto at sikato, agin Saulo, say katawan, sa lanti si Jesus, apin mayawar at sika at dalan, anan lapuan mo, in bakito ak at sika, pian akuon mo so pakanengneng, tantapno napnukan na sa Espiritu Santo. At tampol anaplag ng lapo at saray matato so singara siksik at akanengneng at imalagay at abinyagan. At nan akapangan la kimmaksil si Pablo tan ng lingkor la. At pastor, nanangyaw nan si katuso anang nang to'y Kristo. Nananang to sa saman, abulag, pigay agaw, pastor. Pastor, sa unong sa may aralan tayo at mas maliwawan yun sa pagliagaw ya liwawa eh. So talagang makabulag. On, pastor, nata nan abulag, aga makanang limad kindi Ananias. Tanan limad kindi Ananias. Actually, pastor, amay boses, si katumulabas so aga nangal na sa may kaiba tong sundalo, sawa. Si katulabat kasi personal encounter ya agagi kira eh. Wala ra may personal encounter tayo Dios, ya ag na-appreciate na arom susama na mensahe o ag na-appreciate na arom susama na tali-tali, pero si tayo na-appreciate tayo, aman so pagkamperte tayo, lapod personal ya conversion. Pastor, nan lima di man si Ananias, kwanto limang imbakyak na Dios tapedan kay pakanengneng, nakal so singa siksikad mata to, pastor. Wala rin na pastor. plug ko nung singa siksik. Nata nakal susama na siksik o sama na dutak, akanengneng. Anto yung bagatutan, nan akanengneng nam pabinyag. Nam pabinyag ya tampol. Pastor, nan nakal susamay dutakad matato. Say unaan to nanengneng at say panangaro ng Kristo bilay to, kanyan si katoy ng pabinyag. Gala importante ito tanya punto, yalabay mo ibaga pastoros. Jad bilay tayo, wala ra may dutak na mata. Nanengneng tayo. Araya may dutak ya, nayarin makamundo o nayarin amay panangarod kwarta, panagadod sa pangarap tayo, panangaro, ya mas balig na nin si Kristo. Saraya may dutak, ya akakargad matay singa siksik,
ya mambubulagad si katayo pinagtayo na nang susay panangaro to. Balot no naikal larayan panangarod mundo, panangarod sarili, panangarod aray anaro tayo bilaya mas inaro tayo ng si Kristo. At tatang nagagakira no naikal susaraya. Nalinis ay pakatandang tayo. Tansay na nang tayo, tutsay aro ng Kristo. Pastor, no nang tayo susay experience, nan imabigla si Pablo tan akan nang la. Inarso nila to. Okay. No tumbukan to siya tayo sa istorya, Pastor Rosler. Sikato so imparaan na Diyos so sa may puso to. Awa. Inawit na Diyos si Pablo ed Arabia. Disyerto. O desierto. Tapyan yung tanat nawalaan si kato na say marakep ya panaon kaiba so amalsad si kato. At di man sandara isit ya binangatan na Diyos, inuman na Diyos so karakter ng Pablo. Basan tayo, Pastor, at Galatia 1:17. Usama na yung kagawa. Okay. Galacia 1:17. 1:17. Pastor, ang bagdanan na po nyo tanawa, sa ang ibakian na Diyos sa sikato, dyan disyerto. On. Akin na disyerto yung ibakian na sa Diyos. Dapat imbaki tulang tampol ko mo sa Jerusalem, tadi man lang nang ibagaya, ay, abalo agla, pero inawit din yung disyerto, Pastor, awa. Nunutan ko ya, Pastor, anto kasi nang imbaki lang tampol na Diyos sa Cilicia, yan, sara may kanayon to, di ba, yan, nagkalar lang tampol. Di, dagkala tampol sa akalaran to. Pero imbaki na Diyos sa disyerto. Basan tayo, Pastor. Okay. Sige, sa ikonto dyan, 17, sa ikonto. Tan ag-aklin ma ed Jerusalem, ed sare apostoles siya akaunan ng siyak. No ag-ingan lima akad Arabia, tan pinmawilak lamet ed Damasco. Nangyay, Pastor, awa? Limad Arabia, limad disyerto. Akin limad disyerto. Sa tawag dan saya, Pastor, at wilderness wandering. Gabay ito nin natali-tali panangaroy Diyos sa katawan. Kaya, Pastor, ayay disyerto, ayay may eskwelaan niya pa nagpakumbaba. Nayarin si Pablo at maatagay ni, siyempre, sa Nidrin. Singano, Pastor Ross, singano si katutan sa paraan na Diyos. No agamilin to sa sakito, awit ng tudutan. Nanunutan mo yung Moses. Inawit tumot ang lamang desierto, di ba? Siguro atan sa paraan na sa Diyos, ya iparaan sa sakya lingkur to, tapyano amay nabangatan niya mampatay ulid Diyos. Nang nangyay Pastor, si David, nan si Katoso asong pala ya inanointan Samuel ya mamaliwi-ari. Nila to, pimawili ng pastor, Pastor, Tapos, wala ni rin kabay yung ibagat na Diyos. At ang susay iskwilaan na panagpaabo ba? Panagpaabo ba? Pastor, imbagat na ni Jesus, ya naikal so panagmaatagay ito, di man na disyerto, imbagat na, antayo, Pastor, kailangan tayo ramay silent moment. Amay ang gapoy naringalan tayo, antayo, sa bilay tayo natan, nagsinagsi, agaylay pulos, wala ka Manila, Pastor, ang gapoy, deun. Ito. Awa? At ang susay labay na kabusol, pensyad unta na ang gapoy sarilin oras tayo Diyos sa katawan. Natanwat, Pastor. Kaugi mo natin, ang ganinar, walay internet, walay Facebook, walay messenger, wala ba yan cellphone. Doon sa mga Pastor, nanunutan ko, noong tawag kami, tatay ko, nung mantatrabaho ni, ula kami ni, baloy, man tricycle, tan pindutan mo, may papalag ka niya at telepono, kaya nung makatawag ka, tan mantungtong kayo, natan, Pastor, hanggang walad Amerika, nanang walad cellphone. Ito gabay ito ni Bagaya, Pastor. Busy lang maong subilay. Sa gabay na Diyos siya katawan, at wala may wilderness experience tayo. Amay mariin ya oras, yan nakaiba tayo Kristo, tawala ra may iba nga to, yan naamtaan tilabat, no wala tayo disyerton kaiba. Labay kong tumbukan tayo babagang Pastor Rosta, nang tayo bilay tayo natan, sa tayo panoon, sulalaan ng satanas siya talaga sika tayo. Pastor. Tapi nabalangan tayo na sa panoon ng Diyos siya katawan. Katon agagi, ag tayo, iya abuloy, ya undalan so sa naagod bilay tayo, ang gapulabat so panaon. Yan ni iter tayon kabaten, aralen so saray salitay Diyos. Pastor, nung nangan tayo, nung akong bertilay Pablo, kaya ritong limad Arabia, Pimawilid Damasco, Pastor, anto so say reaction na sa ramay Hudyo di Damasco. Nang tayo, Pastor, Jad 9:23 na gawa, wadya. Siyempre, Pastor, abigla mo tira siguro akinoy, ayas mo nagpatay, akit, natanot si katuloy mang kakalaran si katayo. Jad 9:23, Pastor. Sa kwanto, balot sa nan apalabas so dakel yaagaw, nan sisingbat so saray Hudyo, piyan patayin da.
Eh, pastor, saray Hudyo, gawin na lang patayon natin. Dati, sikat to sa mga patay natin, sikat to laylabay dan patay yan. On. Dati, muyong da. Muyong da, on. Natan, sumlang la. On. Anto yung bagatod, verse 25, pastor. Sa ikantod 25, balat saray binangatan to, inalara, ed labi, at inlegsabda, ed kuta, ya inluganda, ed sakay, babako. Ano yung pastor, inlugandan sa kaya babaho, sa kaya basket, awa? On. Lapod gabay dan patakasan. On. Maong labat, na wala nila mga aron si kato, tandakal ni susay ipagawa na sa Diyos si kato. Pastor, sa ito umanayan na papasimbalo, aliwalabat yung marakap sa gagawad si kato. On. At alam tayo, babaga tayo kini, agkapaulian na Diyos. No, usaran na Diyos so arom. Sika samay, aramay datin babangatan to, sika to so timulungan sika to. On. Pastor, nagningan tayo si Pablo, pimawili mo tad Jerusalem. Ang to'y ginaway Hudyo si kato. Jad, versikulo 26, pastor. Kapawil to Jerusalem, sa ikwento dyan 26 ay. At nan akasabi at Jerusalem, sinatan so mitipon at saray binangatan. At si karaya amin, at takot ira. At si kato, ya ag ira anisya, as si kato sakay binangatan. Pastor, ano mo agara man siya. Ako tuloy, Pastor, sagta na tutalira eh. On. Datin si Pablo nung persecuted si Kara, biglan nun sa binatan. Okay, hindi talaga normal na ba siguro? Oh, nang paano ispiyaya Oh, kwanta no. pastor nangyari or pasasakayan to tila ba pinaantaan to no si paray patayon tayo patayon to si katayo kanto tan kanyan si rin ang tagot iran si kato na pastor ang reaction na Sara may Hellenistic ya Hudyo Jad 29, tuloy tayo agagi. So, kung to Jad 29. si Pablo pastor at Hellenistic ya Hudyo Hellenistic, so so kalahi kalahi turaya siya to. Oh. Jad by 20 basan tayo pastor 29, sa kwanto, nanpupulong makmakpel ed ngaran na katawan, akisalsalita, tan akisangsangan ed saray Griego a Hudyo. Sikara, balet labay da kumon, apatin. Nanayo, Pati Pastor. rapi kakaiba to, Pastor Ross. talagang aray kalahi to pastor at gabay na may patayon si kato oh nang yun sa pagkagagi kira so pagkasagsagang naman serbi tayo sa Diyos sa katawan natang pastor 5 matod saray membro na sa iglesia On. Jad verse 31, anto say agawa sa iglesia. Limad sa Regian, sa kwanto 31. Jad untan sa iglesia, padaan at lapag na Judea, tan Galilea, tan Samaria. At bimiskag, at nanakar-ira, at takot, at katawan, tan jad panligliwa na Espiritu Santo, din makilira. Pastor, di Din makalira. makilira, Pastor Ro. No saray totoo'y Diyos manaya, ray matuwaya totoo'y Diyos. Wala so sa may divine discernment, jay si ka. Ra, numaong ya o andi. Natantaan tadan maong, jad pa na magli na masanto ni Espiritu. Pastor, say mangiter laba ya discernment, may makatunong, may spiritual di pakatunong pastor at sa Diyos laba man. Aray man nagpikasi, aray may asing ira Diyos, si kadalabat sumakanan tayo na saya. At anto'y agawa pastor? Si kara so bimisog, si kara so dimmakal, si kara so nan prosper kwanto. Kim masil ira ed pananin siya. Anang nang kasi Pastor Ros may kin sing ano impanuli sing ano inuman na panagbilay ng Pablo Katon albalag ya importansya Pastor Ros may kiyan. May bilay tayo. Ya inuman na sa katawan. No saya sunanang nang na totoo ed kaliber-liber. Palagi ko Pastor Ros ag tayo nairapan ed panangikalar na ebanghelyo. On pastor, tuatan. Pastor Anthony Ray, nanengneng tayo nadukduk tayon aral. Ed sayan impakakumberte ng Pablo. Okay, so sinasama yung bagaklantin naman, Pastor Ros, ya si Pablo at datin makasalanan, ya insuko to'y bilay to Diyos siya katawan. Pero inagamil na Diyos, ya matalunggaring sa kimoy na ebanghelyo. Ya si katumatlam lamang so rason no kinwarya tayo sa yan iglesia. Ya dati tayong makasalanan, amayamay mo, susari kakapuyan tayo. Pero importante ya, birbirin tayo man, san paulian tayo sa masantong espiritu at mangkimoy, tapyano mamaliw tayon vaso, kanto lang tinaniman vessel, pananginan, o pananginan na sa blessing O luganan. na Diyos. Luganan. Yawit tayo, so mensahe na ebanghelyo darum iran totoo. On pastor. Ed sayan leksyon pastor kabatan ko ya. Sika tayo nayarin mamaliw ya shalya o mamaliw ya apostol. Basta sika tayo, sa otoridad tayo, sa order tayo, aluan man lalapud to,
alawan extrinsic so motivation no aging intrinsic lapod manmalapod sa Dios sa katawan. Sa kaukulan, Pastor Rosak yan. May common na naman. Labay ko nagdanalingwanan, nasari audience tayo. May sigurado onda, ya walay Damascus experience na. Yan o iner na tali-tali day personal. So, panagtawag na Diyos at sikara at sa ikimo. On. Ni salamat kami, amin at si kayo, at ating agagitan kakaaro, at say, indingalyo, tan inpanban tayo na sayan, panag-aral tayo. Malikat kami, midadago po si kayo, tan si katayo man durumog, at sayan panag-aral. Kumunta sa Diyos sa katawan, sumamindisyon at si katayo namin. Mampikasi tayo at ating tanagagi. Maaron Diyos, salamat. Tagyo kami pupulyanan. Salamat at tali-tali ng Pablo. Yang gano paano niya karumsis so sa kaya tuo. Sa radyo katawan niya ilaban tan pasimbaluan tan magmaloy a bendisyon at kimayo. Katawan, nawalan kami kumunya experience sa tali-tali ng Pablo. Yang gamanuntan si kami so pakasigsigangay kasalanan. On biskag katawan so paminin siya midsika. Tan agamilon nyo kami yalingkoryo. Tan ang gano'n nila so pangi patnubangan nyo si kami katawan si kami so ula. Lapod si kami lanti sa nang pasakop lodge kayo. Saya sukaruan mi at mablin nga sa manang ilaban mi. Amen. Amen. Salamat lamat at say oras ya impidagok. Pastor, salamat abalag at saray marakap ya aral ya impoderyo si kami lamat at sayan panag-aral. Salamat, Pastor Ross. Salamat, agagi kakaaro. At say orasyo. Ang tabayo kami lalamat. At say untumbok, ya panaral tayo na say libro na say gawa.